Ya. Kalau zaman dulu pemimpin itu kurus kering badannya, ya kan? Kecapean kerja terus, ya, nggak sempat mikir apa-apa. Kalau pidato di podium batuk-batuk, saking kecapean dan kurusnya. Nah, itu pemimpin zaman dulu. Makin keras batuknya pidato itu, makin berwibawa dia di mata para pengikut-pengikut. Ya. Kalau zaman sekarang pemimpinnya gitu, Pak, sudahlah Pak, Bapak istirahat dulu. Saya batuk tadi ingat sambutannya Prof. Yusril. Saya kan juga kurus. Saya batuk tadi ingat sambutannya Prof. Yusril. Saya kan juga kurus. Yang pertama saya ingin mengucapkan selamat kepada Partai Bulan Bintang yang sudah lolos sebagai partai peserta pemilu di tahun 2024. Tapi kalau menyimak apa yang disampaikan oleh Prof. Yusril tadi, dengan pengalaman yang begitu sangat panjang, saya mendukung loh. Kalau Prof. Yusril di 2024 nanti dicalonkan jadi presiden atau wakil presiden. Ini serius, serius. Tugasnya PBB mencarikan kendaraan supaya sampai 20%. Iya dong. Ya tugasnya di situ. Begitu dapat kendaraan, saya dukung. Serius. Karena saya saat wali kota, salah satu partai yang mendukung saya saat itu adalah PBB. Saat presiden juga PBB. Jadi kalau saya dukung gantian nggak ada salahnya. Sekarang masuk ke urusan negara. Banyak yang belum memiliki perasaan yang sama bahwa kita sekarang ini berada dalam kegentingan global. Kita merasa normal-normal saja, padahal keadaan semua negara termasuk Indonesia itu berada pada kegentingan global. Kita diincar oleh ancaman dan risiko-risiko, baik itu yang namanya resesi global, yang namanya resesi keuangan, krisis pangan, krisis energi ditambah perang, dan inflasi sekarang yang sangat tinggi.